Anggota Panitia Khusus Rancangan Peraturan Daerah tentang Pajak Daerah Banjarmasin terus melakukan pembahasan bersama instansi terkait di ruang Komisi 2 DPRD Banjarmasin. Keinginan Dewan agar besaran pajak restoran atau rumah makan diklasifikasi atau kada disamakan sampai 10%. Keinginan ini disampaikan sesuai dengan aspirasi bubuhan pemilik restoran wan rumah makan. Anggota Panitia Khusus Rancangan Peraturan Daerah tentang Pajak Daerah Banjarmasin terus melakukan pembahasan bersama instansi terkait di ruang Komisi 2 DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Senin, 22 November 2021. Ketua Pansus Raperda Pajak Daerah Banjarmasin Bambang Yanto Purnomo, wayah ditakuni Prima TV, madahkan, Raperda Pajak Daerah Banjarmasin ini adalah penggabungan dari sembilan pajak daerah. Menurut Bambang, keinginan Dewan besaran pajak restoran atau rumah makan diklasifikasikan atau kada disamakan sampai 10%. Keinginan ini disampaikan sesuai dengan aspirasi bubuhan pemilik restoran wan rumah makan. Politisi Partai Demokrat ini pun menegaskan, bila penyesuaian besaran pajak memang jadi komitmen Dewan bersama pemerintah kota dalam revisi Perda Pajak Daerah ini. Kan, karena selama ini dalam hal apa, pungutan pajak ini tidak maksimal, terutama untuk jenis hiburan malam. Karena mereka, para pengusaha, berdalih bahwa semua itu akhirnya dikenakan 10% sesuai pajak makan minum aja. Sedangkan hiburannya mereka mengenakan room gratis atau apa segala macam lah, sehingga tidak bisa dipungut yang 30%, bahkan ada yang 35%. Nah, maka dari itu, dengan adanya perda ini nanti, tadi pihak daripada apa, leading sektor yang terkait itu Bakuda menjelaskan bahwa ini akan disederhanakan dalam artian dikenakan flat, tidak ada lagi pajak restorannya 10, pajak hiburannya 30 atau 35, jadi digabung jadi satu nanti bagaimana. Mungkin ya tidak sebesar seperti yang ada. Sedangkan berkaitan dengan pajak restoran, ujar Bambang Yanto Purnomo, akan dibagi dalam beberapa klasifikasi, mulai dari UMKM atau warung-warung nang beromset kecil kada dikenakan pajak hingga 10%, namun masih tergantung pembahasan, termasuk jua pajak PJU nang akan disamakan pembayaran pajaknya. Bambang Yanto Purnomo menegaskan, kehadiran rancangan peraturan daerah tentang pajak daerah Banjarmasin ini, maka pendapatan asli daerah akan lebih terkontrol. Mungkin rapat berikutnya kita mengundang apa, UMKM. Koperasi UMKM. Kita minta kriteria berapa sih, kayak apa sih, apa, klasifikasi yang ekonomi lemah atau UMKM, kan ada aturannya tuh. Nah, itulah kita pengen menerapkannya di situ. Karena kalau memang dikenakan 10% seperti yang ada, ini kan dulunya kan baku nih. Betul. Semua yang kena makan minum itu 10%. Kan keberatan bagi warung-warung halus apa. Tapi kita pernah tertarik juga loh. Ya, ada yang tertarik, ada yang kada. Memang justru itu, memang rata-rata mereka kan keberatan. Tapi dengan adanya klasifikasi ini, ya mungkin agak lain. Bahkan mungkin ada kita lepaskan sama sekali kan gitu. Wah, kada menurunkan pendapatan kita lah, Pak, kalau kayak itu. Justru ini akan memaksimalkan kita sebenarnya. Dalam hal kan yang cukup lumayan itu kan kayak tempat hiburan itu kan banyak yang loss lah istilahnya. Sembilan perda pajak nang dimasukkan dalam Raperda tentang Pajak Daerah Banjarmasin ini di antaranya Perda Pajak Restoran, Rumah Makan, Perda Pajak Burung Walet, Perda Reklame, Perda Pajak Parkir, Perda Pajak Hiburan Malam, wan Pajak Bumi Bangunan atau PBB. Sedangkan penarikan pajaknya nanti akan difokuskan pada Badan Keuangan Daerah Banjarmasin.